nasib kalau kagak panjang-panjang. Job pada habis, pada di lockdown-lockdownin, acara dibatal-batalin, event di stop-stopin, ya. Ini berapa tusuk, Cok? Ya dulu kayak gue kan, ngurus kan, semenjak lo udah kawin mulu. Kagak ini, gue kagak. Nggak, kalau kita mah kan wajar gitu kan, kalau dia mah kan gemuk juga mau kawin mulu, ongkoh. Banyak udah ongkoh. Susunya cocok. Susunya cocok, Chris. Lawan Demak. Bukan. Ponorogo. Lawan apa tuh? Inggris lawan Demak kan? Denmark. Kayak sekarang kita menuju ke rumah. Oke, yuk. Tapi Denmark itu orang Jawa ya, Denmark. Emang kebanyakan orang Sunda di sana. Spasi itu semua. Jawa. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Anjak Channel. Oke, gua mau beli makan madang-madang. Oke, madang apa ntar ketemunya. Malam-malam begini, atau udah sempat tapi perut lapar. Oke, kita langsung aja nyari makanan yang istilahnya bisa mengenyangkan perut. Buat ganjel perut. Iya. Gitu. Oke, mau nyari makan dulu. Kita langsung tes. Oke, ikutin. Oke, kita mau sama Jawa. Kita cari kuliner. Lapar. Parah ini. Kalau gitu Pak, makan lapar. Oke, kita ke sate, oke. Kita cari aja yang apa yang ada, udah kita garas ya udah. Oke, gue udah sampai tempat sate. Satenya sate ocok. Oke. Gue gak punya duit tapi Cok, gak apa-apa ngutang. Ngutang gak apa-apa, tuker sama kongayan deh, ngutangan deh. Ngogong aja gong. Ngogong. Lucu banget ya Kang. Sate lucu banget. Apa ya kecek aja? Kecekan baik. Kecerek? Iya, taruh di bawah roda gua nanti jadinya. Oh, jadi kalau jalan kocek. Damn! Bang beca gitu banyak lu ya? Iya, sreng gitu aja. Lu sedia gak, Mal? Hah? Iya. Iya, gua sih siap-siap aja, yang penting tukar aja. Tambahin. Tambahin ya. Tambahin. Oke, ini kawan-kawan kecil, kawan lama, kawan. Oh, pokoknya kawan dari ya. Ini masuk liputan 6. Liputan petang. Ini satenya nih tuh banyak kan. Gue makan di rumah niatnya. Ada yang makan ngajakin makan di sini. Ada yang makan ngajakin di sini. Gue niatnya mau di rumah gitu. Ya, habis dah barangnya. Habis dah barangnya dah. Ah. Satenya. Gimana kalau goyang ini deh, Cok? Goyang kipas, goyang hidup. Iya, goyang kipas ya. Oke. Goyang hidup. Iya. Goyang kipas. Cuma upah aja, upah. Biar apa namanya? Aduh, polisi lagi, polisi kan. Agak biar aman dia mah. Biar aman doang kan ya? Iya. Gitu orang. Ini masih ini video. Foto. Dia kagak punya duit. Oh, gua punya duit. Mau ngipasin aja. Kipasin aja. Mana kopi aja? Ini nasib kalau kagak panjang-panjang. Job pada habis. Pada di lockdown-lockdownin, acara dibatal-batalin, event di stop-stopin. Ya. Ini berapa tusuk, Cok? Hah? Dua tusuk. 10. Habis dagangan orang. Habis dagangan orang, biarin. Ah, tuh. Habis ngebul itu, habis itu. Gue jadi tukang sate. 70. Ntar ya kembalinya ya. Jadi tukang sate seharian. Tangan gue pada melepai kayak. What? Pegel sih enggak, gue kuat gitu kan. Cuman gue gak enak aja sama lo gitu. Takut kurang apa gitu. Takutnya kipasan gue nggak enak jadinya itu masakan. Jadi kurang garam ya? Jadi kurang manis. Satenya dia tuh dingin, Cok. Kipasin mulu itu. Tahu, masuk angin. Angin contoh. Makan di rumahnya, Pak. Take away aja, Pak. Iya. Nonton bola kan. Sekarang jam berapa? 1 masih tuh, 1:30 lah. Duh, kan 1:30. Belum ini. Ya kan masih komentator. Ya jam 2 kan 2:30. Cok, pas banget habis makan, ngopi. Iya, di rumah juga lagi ngaronin, Nono. Hah? Lagi ngaronin. Buset, jam segini baru ngaronin. Emak gua lagi nganin inian tuh padi. Ini yang buka tukang sate doang di sini. Tapi banyak sih, ada tukang nasi goreng, oh. Nasi goreng, toprak. Ayo, habis, Bang. Habis tuh. Habis yang beli. Habis utang lagi. Sujahe padahal enak banget ya. Beli. Minta. Nih, recommended sate. Sate ocok namanya. Porsinya berapa? Porsinya berapa, Cok? 25. Lagi promo 20.000, biasanya 25.000. Ayamnya ayam 20.000. Kalau kambing 30.000. Ah, di sana 8 juta. What? Jangan dong. Kambingnya 30.000 seporsi. Di sana 8 juta tuh di bawah tuh situ tuh. Kambing Bang Sopas. Gue nggak tahu. Bang Sopas. Aduh, susah, orang Madura udah kenal di Betawi begini nih. Ngelawak aja. Yang penting makan sate. Wah. Di ini tempatnya nih, di Jalan Baru, Depok 2 Timur. Jalan Baru mah Juanda, Pak. Iya. Proklamasi Depok 2 Timur. Pengadilan dah. Pengadilan negeri. Keadilan. Oh, keadilan. Pengadilan. Berisik banget ya kita. Hanya angan-angan. Bu. Biasa ini, Bu. Ntar subscribe. Subscribe apa subscribe? Jangkriknya kebanyakan ini nih. Jangkriknya kebanyakan. Iya. Kotok. Jadi birahi. Hongkong. Aduh. Ini kalau nggak karena Oco mah nggak mau gue bikin video begini nih. Agak. Cuma karena gratis. Nuker sama kayan ini, jadi gue nuker sama kayan ini. Kecrek, dia maunya kecrek, nggak mau yang lebih mahal, dia mau yang lebih murah. Yang agak kuning-kuningan gitu. Iya, tahu banget kalau kecrek mahal. Itu biasanya rasanya kuningan kan? Iya, gue tahu buat barang mahal. Tapi itu yang sebenarnya tuh dari yang apa bangunan? Ya aslinya sama kuningan juga. Aslinya tuh, cuman sekarang cuma pakai besi itu, bang, besi panjang dibuntel. Kalau enggak pakai stick, pakai stick dan drum. Kalau enggak pakai stick drum, potong. Pakai stick es krim. Oh, enggak. Kecilan dong. Pakai setrik gram dibelah dua, belah dua. Setrik gini ya. Sama ya. Alhamdulillah nih tinggal dikit abangnya nih. Ya abangnya, satenya. Satenya tinggal dikit. Alhamdulillah ya. Ini baru dia keluar jam 11. Jam 11. Sekarang jam 1:30 udah mau habis. Udah habis di Depok dua aja. Berkah. Tadi mah ini penuh ini. Ini nggak kepake coy ini, Cok. Makanya. Hah? Aja. Gua tahu ini nggak kepake tuh. Geragas banget lu. Damn! Emang nggak kepake? Emang? Makan aja. Emang nggak kepake sih. Orang kelebihan gitu nggak tadi? Kok gelap? Nah. Gelap banget muka lu. Iya, mata gua gelap ini. Hah? Agak. Mobilnya emang enakan terakhir. Mobilnya emang enakan terakhir. Iya. Beli minta. Kalau minta enakan terakhir. Dia ada bonus begini. Kayak pocel-pocelan. Besok. Itu. Ini sampai jam 2 kenyang lu, beli itu ratu-ratu, beli makan kagak yang jadi beli. Tapi gua pengalaman belum aja nih. Dia lagi bakar di depan kelurahan tuh biasa parkir mobil. Dia lagi bakar begini, terus gua coba satu. Enggak aja. Coba biar berkaya larisnya. Terus jam 12 sudah habis. Habis sate. Yang beli. Ini bener. Abis dagangannya laku laris, alhamdulillah. Alhamdulillah. Berkah, dia baru dagang ngasih infak gitu kan, sama anak yatim. Jadi berkah. Kuncinya harus berkah. Ini namanya pet copet. Kodok. Kopi pet copet. Kodok lah kalau di pet. Luar negeri mah kodok, tapi kodok. Ah, luar negeri mah nggak ada kodok. What? Adanya frog. Tapi kenapa? Tapi kalau di Belanda nggak ada frog. Dog. Kok jadi dog sih? Kalau di Belanda apa bedanya? Hah? Di Belanda itu beda kan, bahasanya beda. Bukan Inggris. Batavia off school. Ngerti gue mah. Gue mah aja. Apa yang diomongin apa? Dia ngerti, gue kagak ngerti. Batavia. Batavia. Belanda. Off school. Kalau budut apaan budut? Budi ala. Dari dulu mah udah ada nama Budi, bukan orang Jawa doang. Iya ada ya, banyak ya. Iya, Pak Budi di bahasa Indonesia udah Budi. Ini kan? Ini Budi. Iya. Ini Jerry. Ya. Oh, kan gue nunjuk ini. Itu. Lu kan jadi kamu jadi Budi, gue nunjuk lu. Jadi gimana? Sate. Ini makan di rumah pakai nasi. Enggak, pakai lontong enggak? Tadi sebelum cuma nggak ada lontong di rumah. Nggak ada nasi kagak? Ada. Jadi pakai lontong. Lu kok ngeselin sih, Wak? Ini pakai nasi. Pakai nasi aja, pakai nasi. Iya, pakai nasi. Lontongnya masukin tapi. Iya. Gue punya trauma nih sama gini nih. Ngapa? Dulu ceritanya